Me oleme täna Stellaariumi peol siin, väga armsas kohas. Ja Stella, loomulikult sina oled see põhisüüdlane siin, miks me siin oleme. Me tore süüd olla kogu aeg milles. Ja me oleme täna teist korda siin juba, tähendab, mina olen, okei, ma olen ka teist korda, aga sinu peol esimest korda. Just. Aga see selleks ja siin on Merlin ja Evelin veel ja üks on blogija, teine on blogija või blogija ja blogija, sina oled blogija. No ühesõnaga, et mis siin toimub siis täna? Räägi hästi lühidalt. Lühidalt on see, et meil on ostupidu. Kõik tuntud inimesed, blogijad on võtnud oma garderoobi kaasa ja toonud siia parimad palad. Aga kuhu siia? Saraku kirpukasse. Mis on aadress? Juurdeveo 26. Juurdeveo 26. Sarapu kirmukas. Aga armsad sõbrad, kas te teate, mis täna toimub? Täna toimub blogi auhindade jagamine klubis Veenus. Kas teie olete ka seal kohal? Mina olen seda tüüpi, et mulle meeldib nagu teha oma pidu ja oma peol. Miks te ei lähe sinna kohale? Seal on Marimel, seal on Barivel, Sarivel. Igasugused huvitavad tegelased, no ütleme nii, et me ei saa päris ignoreerida seda, ta on üsna tuntud, üsna kuulus, sinna läheb palju rahvast, aga no mina, ütleme nii tavakodanikuna sain ikkagi aru, et kui öeldakse, et kogunevad parima ja ma tean, et teie olete parima. Aga võib-olla ei ole. Ja, et siis, mis need juhtus, et kas juhtus see naiselik asi, mis alati juhtub lõpuks, et mingisugune selline konkureerimine, väike kadedus, väike ussitamine, mingisugune selline, noh. No ütleme, et ma vist võin rääkida kõigi meie poolt ei ole küll kunagi ühtegi ussitamist olnud. Okei, aga kas te kunagi olete nendel blogi auhindadel käinud üldse? Ei ole. Aga mingi põhjus peab olla? Eelmisel aastal käisin. Nii. Aga ma lihtsalt tunnen, et see, kas ma seal olen või ma ei ole, see ei anna nagu minule isiklikult mitte midagi ja minu vaatajatele samamoodi mitte, et mul ei muutu pärast seda mitte midagi, kui ma seal käisin on ju. Ja ma siis see kord tunnen ka, et ma ei pea seal olema, et see, kas ma seal olen või ei ole, see ei muuda minu sisus mitte midagi, mida ma teen. Aga miks sina ei ole? Tegelikult üsna sarnane põhjendus, et ma tunnen, et minu lugejad on sellised, kes juba tunnevad mind, kes teavad mind ja ei ole tegelikult tarvis mingit sellist välistunnustust juurde sinna, et ma loodan lihtsalt, et kui ma teen midagi, siis see kuidagi inspireerib kedagi, ma teen seda, mida üldse mingit tasu ees, seda täitsa nagu oma elu jagades ja ma tunnen, et mul jah, lihtsalt nagu seda auhinda otsust ei ole vaja. Aga seal on, eks ole see hetk, kui konkureeritakse, seal pannakse linnukesi ja valitakse neid parimad. Te üldse ei pannud ka ennast sinna kirja, et te ei osale ka üldse, et mitte enam. Järsku see on hirm, järsku see on, järsku teil ei ole mune, naised. Ma võin öelda selles, et videoblogide kategoorias on ju seal hästi vähe osalejaid ja ma lihtsalt tunnen, et kui ma osalen nendega koos, siis see ei näita seda üldpilki. Et tegelikult on videoblogijaid mitu kümmend, sada kui mitte rohkem on ju ja siis nagu seal väikses pundis koos olles see nagu ei näita seda päris pilti ja samas tegelikult on ka see, et kui ma nagu tean, et seal osaleb inimene, kellel on 20 000 vaatamist ja osaleb mina, kellel on vähem vaatamisi on ju ja kui mina küsin oma fännidelt ja tema küsib oma fännidelt neid hääli, siis tegelikult on teada, kes võidab. Et seal ei ole väga palju nagu seda nii-öelda mänguruumi, kes võidab, sest see, kellel on kõige rohkem vaatamisi või lugejaid, võidab alati. Okei, see on nagu natukene prognoositav, et see ei näita seda headust, vaid see näitab pigem hoopis midagi muud, mis võib-olla ei olegi nii tähtis teie jooks. Ideaalis oleks see, et ütleme, kõik osalevad. Minu mõelest ka, mina näeks seda. Kõik osalevad ja kõige ideaalsem oleks see, kui seda ei korraldaks blogijad. See on lihtsalt selles mõttes, kui seda korraldab ikkagi blogija, siis alati jääb kuidagi kahtlus õhku, et kas see on korrektne. Kui võib-olla sellel blogijal on olnud varem mingisuguseid sõnavõtte teiste blogijate vastu, siis automaatselt sa mõtled, et aga võib-olla ta ei olegi sinu suhtes objektiivne. Ja mina ise hindan tohutud alati sellist objektiivsust, et ma ajakirjanikuna üritan alati jääda objektiivseks.
ja ma sellistelt üritustelt täpselt samamoodi ootan objektiivsust. Ma ei oska öelda, kas seal on objektiivsus või mitte, aga fakt on see, et ma arvan, et võib-olla peaks olema korraldajad pigem sellised, kes ei ole ise niivõrd seotud. Kuigi Eesti on nii väike, et alati kõik on kuidagi kellegi seotud. Keegi võib olla kellegi õde või ema ja, või üks pruud või no, mida iganes. Ja, just oli siin skandaal, et Kerli Padari tütar oli kuskil võistles ja tema ema oli žüriis, kuigi ta hoopis hindas kedagi teist, aga noh, ütleme nii, et iga lugu sai, lugu oli nii-öelda kõikides väljaannetes. Okei, me teame, et selle põhikorraldajad on ikkagi nagu Marimell ja Mallukas ja kes need eelnevatel aastatel siis tõesti juhtuski see täpselt, mis te rääkisite, et sellest tuli tohutu skandaal, nemad olid võitjad pea igas kategoorias ja see oli nii jabur, et see, minu mõelest see läks nagu nii jaburaks, et see ajas nagu isegi natuke naerma, et see oli isegi nagu nali. Jaa, me tegime Messiga Londonis just koostööd parasjagu Stellariumi jaoks ja siis ma küsisin hotellis, kui oli kõige esimene üritus, et kes võitsid ja siis Mees ütles, et tundub, et kõik kategoorias võitsid korraldajad ise. Et aga et see ongi vaata see, et kuidas sa esimesena selle ürituse teed, nii see üritus ka edasi hakkab elama. Mm-hmm. Et sa pead esimese ürituse tegema väga hea, väga objektiivse ja siis tulevad ka teised sinu pardale. Mm-hmm. Et aga kui see esimene on selline nii ja naa, et siis sa hakkad mõtlema, et kas ta võibolla siis sobib sinu blogi lugejatega. Stellariumi lugejad on 50% Eestist, 50% välismaal. Nende jaoks, kes on näiteks välismaal minu koostööpartnerid, nende jaoks ei tähenda mitte midagi. Okay. Kas ma saan auhinna või kas ma olen kõige viimane. Et see nüüd ei huvita. Ei, absoluutselt. Okay. Nende jaoks, et tänapäeval vaadatakse järjest rohkem ka seda, et mis on sinu image, seda oskad sina ilmselt väga hästi rääkida, eks? Mis on sinu image blogijana ja see on hästi tähtis, kuidas sellest välja mängid. Okei, nüüd need kaks. Ma tahaks nagu selles suhtes öelda, et esimene kord võib minna alati aia taha, et ja, nagu on ja. Näha, et need on nagu, nad on arenenud, et selles suhtes, et kui alguses võis nagu üks blogi olla 10 kategoorias, siis nüüd on ikkagi üks kindel, ja. Et selles suhtes on asi paremaks läinud, et tore on, et seda tehakse lihtsalt, noh, see ei ole võibolla kõik jaoks. No ja täna nad jõudsidki ikkagi sinna, et nad on ennast taandanud, ja. Et nad ise ei ole nagu siis seal esil nii palju, aga no tundub, et sellest nagu abi ei olnud, aga sinu see idee, et see võiks nagu suurem üritus olla ja tõesti kaasata nagu absoluutselt kõik blogijad ja blogijad, miks mitte ka, et see on fantastiline idee, aga no jah, aga see ei saa ka tulla väljapoolt sellepärast, et see inimene, kes seda korraldab, kui ta ei tea sellest asjast mitte midagi, siis sellel ei ole ka nagu seda väärtust vast. Ja Eestil on kompaks kaks presidenti korraga. Yeah. Nii paraku on võimalik, et tuleb kuskil kunagi mingi teine üritus. On olemas. No võtta on blogijad. Ja toimus aasta alguses toimus Playnup, kus siis oli suurepärast oli siis YouTube'il nii-öelda. Ja seal valis žürii võitjad. Ütleme nii, et mõlemal üritusel on omad plussid miinused. Endiselt on ju. Aga kui need kaks asja kuidagi toredasti kokku panna, siis sellest võiks lõpuks minna. Aga see on selge, et inimestel on vaja tunnustust, nendel on vaja erinevaid kaalasid ja ikkagi jah, et nad saaksid Nad saaksid oma vahel suhelda. Ja sellised üritus on hästi palju ja üks põhjus on see, miks me täna siin oleme. Me kutsume iga kord, ma katsun kutsuda iga kord erinevaid blogijaid. Et me saaksime kommunikeerida, suhelda, vahetada infot. Okei, reklaamiga ka nüüd ennast natukene palun otse kaamerast. Kes sa oled ja mida sa täpselt teed? Minu blogi kannab siis nime Nordic Fashionista Lifestyle. Okei. Ja see on elustiili blogi. Et võib-olla kõige suurem osa on moel, aga on natuke ka toitu, on sellist sisekujunduse inspiratsiooni, on reisi. Ehk et mina lähtun sellest, et mul on oma lugeja. Ma teen ausalt seda, et ma kajastan oma elu ja ma ei pea tegelikult nagu selles mõttes kunagi, kui ma teen ka mingit koostööd mulle brändiga, et esiteks ma valin brändi alati selle järgi, et ta mulle tõesti ka muidu päriselt meeldib. Ja mul ei ole nagu selles mõttes kellegi poolt mingid reegleid ette kehtestatud. Ma saan kirjutada täpselt seda, mis ma ise tahan. Ja teine asi, mis ma olen nagu mõelnud algusest peale, et minu blogi on mõeldud selleks, et inimesi inspireerida, anda inimesi selline, võibolla mingit tüüpi nagu kureeritud valik, et mitte kõik ei jõua nii palju välismaisid moeblogisid või välismaisid toiduplogisid läbi vaadata, aga anda mingisugune lihtsam viis, et ta saaks minu blogist mingi info kätte
kellele meeldib, kellele meeldib, kellele ei meeldib, mis ikka. Ärge vaadake. Absoluutselt, absoluutselt. Ja mida ma olen algusest peale teinud, et minu blogi on positiivses võtmes, et ma meelega ei kirjuta nagu selles mõttes asjadest, mis mulle ei meeldi. Ma ei kritiseeri kedagi ja mida. Okay. Ja kriitikud on hästi palju ka igal pool, et kõik mida ma avab. Üks asi, mis ma tahan ikkagi küsida ja mis on alati õhus minu jaoks, kes ma ei ole, loomulikult ma ei ole blogija ja ma väga palju ei jälgi ka neid, aga mul on selline väike karvane tunne, et okei, et sa kirjutad ikkagi nendest asjadest või kreemidest näiteks on näite või mõnest kosmeetika tootest, kellelt sa oled need saanud tasuta, kellelt sa saad võibolla raha on ja siis sa nüüd kiidad sealt hakka. Et mul on jäänud natukene selline tavakodanikuna selline tunne, et miks ma peaksin sealt uskuma. Et miks see väike touch on nagu ikkagi sellel asjal küljes? Ma kohe ütlen, et Stellaariumis on palju muideks tooteid, mis on ostetud välismaalt ja on ostetud ka erinevaid selliseid tooteid, näiteks Charlotte Tilbury jumestuskreem, mida absoluutselt nagu kogu maailm kiidab. Mõtlesin fantastiline, pellin endale ka. Panin 50 eurot sinna alla. Loodan, et mu mees ei vaata seda videot. Ühesõnaga, tellisin selle. Testin naa. No niivõrd halb selline tunne, et löö lihtsalt vastu seina. Kirjutasin täpselt nii nagu oli. Okay. Ja tegelikult ma sain hästi palju vastukaja inimestelt, nii Eesti kui välislugajatelt, et tõesti igal pool on Taiwani kiidetud, aga tegelikult ei tööta ka. Et võib ja, siis uskuda ja, teid. Mina näiteks eelistan, ütleme, 50-60% on ka see, et ma ostan ise asju, sest et Eestist kuidagi kõik see, mis on Eestist, on nagu väga tore, aga kõik see, mis on välismaal, on jahvat, selle sa ostad, et sul ise. Või siis sul on mõni koostepartner, et näiteks ma võin näidata, mul on siin ühe tuntud YouTuberi Tanja Purri toode, absoluutselt ise ostetud, olen kinkinud seda paljudele oma sõpradele ja olen arvustanud ja leian, et see on täiesti geniaalne, sellise mõnusa sära annab. Et täiesti kiidan, selles mõttes, et aga ometi olen nagu raha ise välja käinud, et võib täiesti uskuda. Ja. Ma kiidan ka, kui meil kõrlesus sünnipäevaks saad. Mulle meeldib Andrus Ansipi ütles, et ostus tuleb odavam. Wow. Et kui sa võtad asja tasuta vastu, siis on tõesti mingisugune pressure just kui. Aga kui sa ostad selle asja, siis sa võid kirjutada, mida sa tahad. Ja mina ütlesin, et mul ei ole seda pinget, et kui keegi mulle midagi saadab, et ma tunnan, et siis ma pean sellest kirjutama. Et on mulle selle saatnud, kas mulle see meeldib või meeldi, et see kui tuleb nüüd sellest, kui ma seda kasutama hakkan. Aga miks ma näiteks nii-öelda siis räägin sellest tootest on see, et kui mulle saadetakse midagi ja ma seda kasutan, mis mulle meeldib, siis ma ju ometigi räägin ka. Et ma ei jõua nagu minna poodi ise kõike uut endale alati osta, et hästi tore, kui keegi midagi saadab, see reaalselt hea on. Et kui mulle midagi ei meeldi, siis ma täpselt samamoodi ma ei kirjutagi siis sellest. Võibolla mul on saadetud, ütleme, 10 toodet, ma kirjutan 2, on ju, et tegelikult need 8 mulle ei meeldi, aga ma ei hakkagi nendest kirjutama siis. Reklaami ennast. Mina olen siis rohkem nii-öelda YouTuber kui blogija. Ja Merrific YouTube kanal on siis, kus ma teen erinevaid videosid põhiliselt nüüd muidugi siis nii-öelda vlogin, ehk siis filmin oma igapäeva elu ja panen selle ülesse. Vau, wow, et kõik vaatama. Aga aitäh teile, aitäh. Sõbranna. Aitäh sulle. Suur tänu. Väga hea.